Guarda di Bogni, anateguye turabasabye twebwe banyiraho uzumufitana kitera yo kuvanga muri bize mu murire mukaze kurira mukacyo badarira nango muri sayi n'abana bandi twaza kurira gute tusobora mu rugo rwacu kurira tusenge uriri mu binyagiko uticike ko umuvyeyi twe tumuziga tukora kuzaga twana bitandukanye kandi ari tuvuga ariko kumuzi kose nibuka cyumwana muto egeza femirimba mu ruboka kaza kugitano mu mibunda muri sere kiri mutonje w'umwana tuvuze mu gaseke mugazano iyo atwagaza ugeze usigara abandi baramunga sigara mu gitasha ku kanisa vakera asigara ku kanisa abandi baragenda umuryango aravuga no ngo kuvugeza none muririmbe musenge n'umunani uceceke
Imana ko yashuye umugaragu wayo gitumara tuzokweza mu ijambo ry'Imana kandi bari humusha turanga papa Yuda amaziko n'ubuzuzu ukuzaba muri ico gitaramo uzabona Gongere haleluya. Rero kibwango mfite amatsi. Nubwo bwo kuzaba muri ico gitabo. Hari abazaboneka muri kategori ya mbere. Na zantwari zindi zose. Zabona Yesu bwa mbere. Na zantwari zagize biti. Hari womberutse kumbavuga ngo ntukifuze kwambara umwenda w'intambara ngo utaratsinda urugamba. N'intwari zanishije zabona Yesu gano watugize abana b'Imana apre ya Yesu na zantwari zose zimwe na z'Aburahamu n'abandi n'aba badusize bigomba. Haleluya haleluya. Ese nawe uzaba muri uwo munsi? Ese ufite amatsiko kuvugwa hano urimo kubuzumva? Papa tuvuge gusa ngo nzabona Yesu gano na zantwari Revera Maro muri kindi muhaguruke n'ubundi iyi kipaza sauti n'ubundi barya bahera duhumuriza ariko kimwe uhumuriza batihumurije n'ubundi turakomeye kuko tuzi bigonya aho yagiye. Urabona uriya mugabo arasira nyiri yazarwara iyo tamude kuvuga Revera Yata yobabwira amakuru yiwe nawe nuwo mbaye kubarangira ahantu babanya hano. Reka duhe Imana icubahiro hanyuma nawe nubishaka uhaguruke duhimbaze Imana. Igisikiriyo ni Imana yaduhaye ibirori kugira ngo twishime umunsi w'Uwiteka yatugeneye kugira ngo jewe na dutekereze. Reka duhe Imana icubahiro ko ndabona umukecuru nawe aje gutanga haleluya. Reka banze ndere haleluya haleluya. Turambura ibiganza duhe Imana yacu icubahiro. Haleluya haleluya haleluya. Yes, ashimwe. Mureke kubabwira Revera wanje. Nawe simbabasha kuvuga ariko mfite ishavu. Ariko simfite ishavu kuko bigonya atagiye mu ijuru. Ariko mfite irungu. Nawe mupfakazi bigonya nanjunga kwitorera yarayoboye. Bigonya yari umurevera mwiza. Bigonya agiye mu ijuru. Asa twari zindi zose zasize isi. Imana nishimye. Mwene data humurike. Revera wacu yasanze abandi bera bose. Reka ntange haleluya amezegira n'icane. Haleluya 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 haleluya.
wihute wihute